Bonjour à tous, ici à Rive-de-Gier dans la Loire. Nous nous trouvons à la médiathèque Aragon de Rive-de-Gier que nous remercions pour son accueil et pour nous permettre de vivre cet événement. Nous sommes des lycéens de première et terminale, des latinistes du lycée Georges Brassens. Ila, Mathius, Aurélien, Luca, Kaelia, Morgana, Léo, Julia, Amélia, Romana. Et donc magistrat Kaidi, voilà, Madame Kaidi, le professeur de latin. La lecture qui va suivre est illustrée par la projection d'images, d'œuvres d'art de différentes époques. Et nous allons vous lire trois métamorphoses d'Ovide qui nous présentent des amours contraires et étranges, donc les amours d'Apollon et Daphné, les amours d'Écho et Narcisse, et de Pygmalion pour son œuvre Galatée. Notre lecture se fera en français, principalement, avec un peu de latin qui résonnera à certains moments. Alors, cette action rentre dans le cadre du festival latin-grec, festival européen, et nous rejoignons aujourd'hui 200 groupes dans le monde entier, sur les 5 continents, et le texte d'Ovide va être lu dans plus de 50 langues. Cette action, c'est aussi pour que dans les établissements scolaires, ces nutriments exceptionnels que sont le latin et le grec puissent vivre encore et que notre conscience veille à leur faire une place essentielle dans la formation des élèves. Donc nous sommes fiers d'être pour quelques instants des passeurs de textes, des passeurs modernes, de textes millénaires, de textes fondateurs, et de faire entendre la voix du poète des amours à l'aube de ce 21e siècle à construire. À nous. Le premier amour de Daphné, de Phébus puis Daphné. fille du Péné, Sa passion naquit, non d'un aveugle hasard, mais d'une violente rancune de Cupidon. Tout récemment, le dieu de Délos, fier de sa victoire sur le serpent, l'avait vu courber, tirant la corde à soie, les deux extrémités de son arc. Qu'as-tu à faire, folâtre enfant, de ces armes puissantes? Il me sied à moi de les suspendre à mes épaules, avec elles je peux porter des coups inévitables à une bête sauvage, à un ennemi. Naguère encore, quand Piston couvrait tant d'arpents de son ventre gonflé de poison, je l'ai abattu sous mes flèches innombrables. Pour toi, qu'il suffise d'allumer avec ta torche je ne sais quel feu d'amour, garde-toi de prétendre à mes succès. Le fils de Phénus lui répond. Ton arc Phébus peut tout percer, et l'heure à te percer toi-même. Autant tous les animaux sont au-dessus de toi, autant ta gloire est inférieure à la mienne. Il dit, fend l'air du battement de ses ailes et, sans perdre un instant, se pose sur la cime ombragée du Parnasse. De son carquois plein de flèches, il tire 2 traits qui ont des effets différents. L'un chasse l'amour, l'autre le fait naître. Celui qui le fait naître est doré et armé d'une pointe aiguë et brillante. Celui qui le chasse est émoussé et sous le roseau contient du plomb. le dieu blesse avec le second la nymphe, fille du Péné. Avec le premier, il transperce à travers les ondes le corps d'Apollon jusqu'à la moelle. Celui-ci est aussitôt. La nymphe fuit jusqu'au nom d'Amante. Les retraites des forêts, les dépouilles des bêtes sauvages qu'elle a capturées font toute sa joie. Elle est l'émule de la chasse Phébé. Une bandelette retenait seule ses cheveux tombant en désordre. Beaucoup de prétendants l'ont demandé. Mais elle, dédaignant tous les demandes, se refusant au joug d'un époux, elle parcourt les solitudes des bois. Qu'est-ce que l'hymen, l'amour, le mariage?
Elle ne soucie pas de le savoir. Souvent, son père lui a dit « Tu me dois un gendre, ma fille. » Souvent encore, son père lui a dit « Tu me dois des petits-enfants, ma fille. » Mais elle, comme s'il s'agissait d'un crime, Elle a horreur des torches conjugales. La rougeur de la honte se répand sur son beau visage et ses bras caressants suspendus au cou de son père, elle lui répond. Permets-moi, Père bien-aimé, de jouir éternellement dans ma virginité. Jeanne l'a bien obtenue du sien. Il consent. Mais tu as trop de charme, Daphné, pour qu'il en soit comme tu le souhaites, et ta beauté fait obstacle à tes vœux. Phébus aime. Il a vu Daphné, il veut s'unir à elle. ce qu'il désire, il l'espère, et il est dupe de ses propres oracles. Comme le chaume léger s'embrase après qu'on ait moissonné les épis. comme une aise se consume au feu d'une torche qu'un voyageur, par hasard, en a trop approché ou qu'il y a laissé quand le jour paraissait déjà. Ainsi le Dieu s'est enflammé. Ainsi il brûle jusqu'au fond de son cœur et nourrit d'espoir un amour stérile. Il contemple les cheveux de la nymphe flottant sur son cou sans ornement. Que serait-ce, dit-il, si elle prenait soin de sa coiffure? Il voit ses yeux, brillants comme les astres. Il voit sa petite bouche, qu'il ne lui suffit pas de voir. Il admire ses doigts, ses mains, ses poignets et ses bras plus qu'à demi-nu. Ce qui lui est caché, il l'imagine plus parfait encore. Elle le fuit, plus rapide que la brise légère. Il a beau la rappeler, il ne peut la retenir par de tels propos. Oh nymphe, je t'en prie, fille du Péné, arrête, ce n'est pas un ennemi qui te poursuit. Oh nymphe, arrête. Comme toi, l'agnelle fuit le loup. La biche, le lion. Les colombes d'une aile tremblante fuient l'aigle. Chacune leur ennemi. Moi, c'est l'amour qui me jette sur tes traces. Quel n'est pas mon malheur? Prends garde de tomber en avant. Que tes jambes ne subissent pas, indignement blessées, la marque des ronces, et que je ne sois pas pour toi une cause de douleur. Le terrain sur lequel tu te lances est rude. Modère ta course, je t'en supplie, ralentis ta fuite. Moi-même, je modérais ma poursuite. Apprends cependant qui tu as charmé. Qui placeas in cure tamen. Je ne suis pas un habitant de la montagne. Non in cola montis. Ni un berger. Non ego sum pastor. Un de ces hommes incultes. Non hic armentam. Qui surveille les bœufs et les moutons. Grecesque horridus observu. Tu ne sais pas, imprudente. Nescis temeraria. Tu ne sais pas qui tu fuis. Nescis quem fugias. Et voilà pourquoi tu le fuis. Ideoque fugis. C'est à moi qu'obéissent les pays de Delphes. Mihi Delphica Tellius. Et Claros et Ténédos est la résidence royale de Patara. Et claros et tenedos, patare aquae regiaseruit. J'ai pour père Jupiter. Propiter es renitor. C'est moi qui révèle l'avenir. Perme quod eritque. Le passé et le présent. Futque esque patet.
Moi qui marie le chant au son des cordes. Permée concordante Carmina Neruis. Ma flèche frappe à coup sûr. Certa quidem nostra est. Une autre, cependant, fera plus sûrement encore. Nostra tamen una sagita kertior. C'est celle qui a blessé mon cœur, jusqu'alors exempte de ce mal. In hoc quoque vulnera pectore fecit. La médecine est une de mes inventions. Inventum medicina meum est. Dans tout l'univers, on m'appelle le secourable. Optiferque per orbem dicor. Et la puissance des plantes m'est soumise. Et herbarum subjecta potentias nobis. Hélas, il n'y a point de plante capable de guérir l'amour. Eimi quod nullis amor est sanabilis herbis. Et mon art, utile à tous, est inutile à son maître. Nec prosum domino, quae prosum tonibus artes. Il allait en dire davantage, mais la fille du Péné, continuant sa course éperdue, a fui et l'a laissé là, lui son discours inachevé, toujours aussi belle à ses yeux. Les vents dévoilaient sa nudité. Leur souffle, venant sur elle en sens contraire, agitait ses vêtements, et la brise légère rejetait en arrière ses cheveux soulevés. Sa fuite rehausse encore sa beauté. Mais le jeune Dieu renonce à lui adresser en vain de tendres propos, et poussé par l'amour lui-même, il suit les pas de la nymphe en redoublant de vitesse. Quand un chien des Gaules a aperçu un lièvre dans une plaine découverte, il s'élance, l'un pour saisir sa proie, l'autre pour sauver sa vie. L'un semble sur le point de happer le fuyard, il espère le tenir à l'instant, et, le museau tendu, serre de près ses traces. L'autre, incertain s'il est pris, se dérobe aux morsures et esquive la gueule qui le touchait. Ainsi, le Dieu et la Vierge sont emportés l'un par l'espoir, l'autre par la crainte. Mais le poursuivant, entraîné par les ailes de l'amour, est plus prompt et n'a pas besoin de repos. Déjà, il se penche sur les épaules de la fugitive. Il effleure du souffle les cheveux épars sur son cou. Elle, à bout de force, a blêmi. Brisé par la fatigue d'une fuite si rapide, les regards tournés vers les eaux du Péné. Viens, mon père, dit-elle, viens à mon secours. Si les fleuves comme toi ont un pouvoir divin, délivre-moi par une métamorphose de cette beauté trop séduisante. À peine a-t-elle achevé sa prière, Vix prece finita. qu'une lourde torpeur s'empare de ses membres. Torpor gravis occupat artus. Une mince écorce entoure son sein délicat. Molia quigultur teui praecordia libro. Ses cheveux qui s'allongent se changent en feuillage. In frondem crines. Ses bras en rameaux. In ramos brachia crescundi. Ses pieds tout à l'heure si agiles. Pes modo tam velox. Adhère au sol par des racines incapables de se mouvoir. Pigris redicibus aeret. La cime d'un arbre couronne sa tête. Ora cacumen abet.
De ses charmes, il ne reste plus que l'éclat. Rimanet nitor unusilila. Phébus, cependant, l'aime toujours. Oh, pourquoi Phébus amat? Sa main posée sur le tronc. Positaque instapite dextra. Il sent encore le cœur palpiter sous l'écorce nouvelle. Sentite aduc trepidare nuo sub cortice pectus. Entourant de ses bras les rameaux. Complexusque suis ramos. Qui remplace les membres de la nymphe. Ut membra lacertis. Il couvre le bois de baisers. Oscula dat ligno. Mais le bois repousse ses baisers. Alors le dieu, Refugit tamen oscula lignum, cui deus. Eh bien, dit-il, puisque tu ne peux pas être mon épouse, Ad quodam coniux mea non potes esse. Du moins, tu seras mon arbre. arbor eriscerte dixit mea. À tout jamais, tu armeras. semper habebunt te coma. Ô laurier, ma chevelure, mes cithères, mes carquois. Te quitarae, te nostrae, laure, paretrave. Tu accompagneras les capitaines du Latium quand des voix joyeuses feront entendre des chants de triomphe et que le Capitole verra venir à lui de longs cortèges. Tu te dresseras, gardienne fidèle, devant la porte d'Auguste et tu protégeras la couronne de chêne suspendue au milieu. De même que ma tête, dont la chevelure n'a jamais connu le ciseau, conserve sa jeunesse, de même la tienne sera toujours parée d'un feuillage inaltérable. Péan avait parlé. Le laurier inclina ses branches neuves et le dieu le vit agiter sa cime comme une tête. Bien, alors c'était l'histoire d'Apollon et Daphné. Et maintenant, nous allons écouter l'histoire de Narcisse et Écho. Donc, une histoire d'amour contraire et une histoire d'amour étrange qui explique d'une façon très imagée ce que en psychologie on appelle le narcissisme. Tirésias, dans les villes de Laonie, où s'était répandue partout sa renommée, donnait ses réponses infaillibles au peuple qui venait le consulter. Le premier qui fit l'épreuve de la vérité de ses oracles fut l'Héliolope aux cheveux d'azur. Jadis, le Céphise l'enlaça dans son cours sinueux et, la tenant enfermée au milieu de ses ondes, il lui fit violence. Douée d'une rare beauté, elle conçut et mit au monde un enfant qui dès lors était digne d'être aimé des nymphes. Elle l'appela Narcisse. Elle vint demander s'il verrait sa vie se prolonger dans une vieillesse avancée. Le devin interprète de la destinée répondit. S'il ne se connaît pas, Longtemps ce mot de l'augure parut vain. Il fut justifié par l'événement, par la réalité, par le genre de mort de Narcisse et par son étrange délire. Déjà à ses 15 ans, le fils du Céphis en avait ajouté une. Il pouvait passer aussi bien pour un enfant et pour un jeune homme. Chez beaucoup de gens, chez beaucoup de jeunes filles, il faisait naître le désir. Mais sa beauté encore tendre, cachait un orgueil si dur que ni jeunes gens, ni jeunes filles ne purent le toucher. Un jour qu'il chassait vers ses filets des cerfs, tremblant, Il frappa les regards de la nymphe à la voix sonore. Qui ne sait ni se taire quand on lui parle, ni parler la première. de la nymphe qui répète les sons, écho, En ce temps-là, Écho avait un corps.
Ce n'était pas simplement une voix, et pourtant sa bouche bavarde ne lui servait qu'à renvoyer, comme aujourd'hui, les derniers mots de tout ce qu'on lui disait. Ainsi l'avait voulu Junon. Quand la déesse pouvait surprendre les nymphes qui, souvent dans les montagnes, s'abandonnaient aux caresses de son Jupiter. Écho s'appliquait à la retenir par de longs entretiens, pour donner aux nymphes le temps de fuir. La fille de Saturne s'en aperçut. Cette langue qui m'a trompé, dit-elle, ne te servira plus guère, et tu n'en feras plus de la voix qu'un très bref usage. Les faits confirment la menace. Écho, cependant, peut encore répéter les derniers sons émis par la voix et rapporter les mots qu'elle a entendus. Donc à peine a-t-elle vu Narcisse errant à travers les campagnes solitaires que, brûlée de désir, elle suit furtivement cette trace. Plus elle le suit, plus elle se rapproche du feu qui l'embrase. Le soufre vivace dont on enduit l'extrémité des torches ne s'allume pas plus rapidement au contact de la flamme. Oh, que de fois elle voulut l'aborder avec des paroles caressantes et lui adresser de douces prières. Sa nature s'y oppose et ne lui permet pas de commencer. Mais du moins, puisqu'elle en a la permission, elle est prête à guetter des sons auxquels elle pourra répondre par des paroles. Il advint que le jeune homme, séparé par la troupe de ses fidèles compagnons, cria. Y a-t-il quelqu'un près de moi? Moi, répondit Écho. Plein de stupeur, il promène de tous côtés ses regards. Viens, crie-t-il à pleine voix. À son appel, elle répond par un appel. Marquez plus l'écho, s'il vous plaît. Il se retourne et, ne voyant venir personne, Pourquoi, dit-il, me fuis-tu? Il recueille autant de paroles qu'il en a prononcées. Il insiste et, abusé par la voix qui semble alterner avec la sienne, ici, reprend-il, réunissons-nous. Il n'y avait pas de mots auxquels Écho put répondre avec plus de plaisir. Unissons-nous, répète-t-elle, et charmée elle-même de ce qu'elle a dit, elle sort de la forêt et veut jeter ses bras autour du cou tant espéré. Narcisse fuit et tout en fuyant, Retire ses mains qui m'enlacent, dit-il. Plutôt mourir que de m'abandonner à toi. Elle ne répéta que ces paroles. m'abandonner à toi. Méprisée, elle se cache dans les forêts. Elle abrite sous la feuillée son visage accablé de honte et depuis lors elle vit dans les ondes solitaires. Mais son amour est resté gravé dans son cœur et le chagrin d'avoir été repoussé ne fait que l'accroître. Les soucis qui la tiennent éveillée épuisent son corps misérable. La maigreur dessèche sa peau, toute la sève de ses membres s'évapore. Il ne lui reste que la voix et les os. Sa voix est intacte, ses os ont pris, dit-on, la forme d'un rocher. Depuis, cachée dans les forêts, elle ne se montre plus sur les montagnes. Mais tout le monde l'entend. Un son, voilà tout ce qui survit en elle. Comme cette nymphe, d'autres nées dans les eaux ou sur les montagnes et auparavant une foule de jeunes hommes s'était vue dédaignée par Narcisse. Aussi quelqu'un qui l'avait méprisé, levant les mains vers le ciel, s'écria. Puisse-t-il aimer lui aussi et ne jamais posséder l'objet de son amour? La déesse de Ramonte exauça cette juste prière. Il y avait une source limpide dont les eaux brillaient comme de l'argent. Jamais les pâtres, ni les chèvres qu'il faisait paître sur la montagne, ni aucun autre bétail ne l'avait effleuré. Jamais un oiseau, une bête sauvage ou un rameau tombé d'un arbre n'en avait troublé la pureté. Tout alentour s'étendait un gazon dont ces eaux entretenaient la vie par leur voisinage et une forêt qui empêchait le soleil d'attiédir l'atmosphère du lieu. Là, le jeune homme, qu'une chasse ardente et la chaleur du jour avaient fatigué, va se coucher sur la terre. Séduite par la beauté du site et par la fraîcheur de la sauce, il veut apaiser sa soif.
mais il sent naître, en lui, une soif nouvelle. Tandis qu'il boit, et pris de son image qu'il aperçoit dans le monde, il se passionne pour une illusion sans corps. Il prend pour un corps ce qui n'est que de l'eau. Il s'extasie devant lui-même. Il demeure immobile, le visage impassible, semblable à une statue taillée dans le marbre de Parence. Étendu sur le sol, il contemple ses yeux, deux astres, sa chevelure digne de Bacchus et non moins digne d'Apollon, ses joues lisses, son cou d'ivoire, sa bouche gracieuse, son teint qui a un éclat vermeil uni une blancheur de neige. Enfin, il admire tout ce qui le rend admirable. Sans s'en douter, il se désire lui-même. Il est l'amant et l'objet aimé, le but auquel s'adressent ses vœux. Les feux qu'il cherche à allumer sont en même temps ceux qui le brûlent. Que de fois il donne de vains baisers à cette source fallacieuse. Que de fois, pour saisir son cou, qu'il voyait au milieu des eaux, il y plongea ses bras sans pouvoir s'atteindre. Que voit-il? Il l'ignore. Mais ce qu'il voit, il le conçoit. La même erreur qui trompe ses yeux les excite. Crédule enfant, pourquoi t'obstines-tu vainement à saisir une image fugitive? Ce que tu recherches n'existe pas. L'objet que tu aimes tourne-toi et il s'évanouira. Le fantôme que tu aperçois n'est que le reflet de ton image. Sans consistance par soi-même, il est venu et demeure avec toi. Avec toi, il va s'éloigner, si tu peux t'éloigner. Ni le souci de Cérès, ni le besoin de sommeil ne peuvent l'arracher de ce lieu. Épandu dans l'herbe du soir, il contemple d'un regard insatiable l'image mensongère. Il meurt, victime de ses propres yeux. Légèrement soulevé et tendant ses bras vers les arbres qui l'entourent. Jamais amant, dit-il. Ô forêt, a-t-il subi un sort plus cruel? Vous le savez, car vous avez souvent offert à l'amour un refuge opportun. Vous, dont la vie compte tant de siècles, vous souvient-il d'avoir jamais vu dans cette longue suite de temps un amant dépérir comme moi? Un être me charme et je le vois. Mais cet être que je vois et qui me charme, je ne puis l'atteindre. Si grande est l'erreur qui contrarie mon amour. Pour comble de douleur, il n'y a entre nous ni vaste mer, ni longue route, ni montagne, ni rempart aux portes closes. C'est un peu d'eau qui nous sépare. Lui aussi, il désire mon étreinte, car chaque fois que je tends mes lèvres vers ces eaux limpides pour donner un baiser, chaque fois il s'efforce de lever vers moi sa bouche. Il semble que je puis le toucher. Un très faible obstacle s'oppose seul à notre amour. Qui que tu sois, viens ici. Pourquoi, enfant sans égal, te jouer ainsi de moi? Où fus-tu quand je te cherche? Ce ne sont du moins ni ma figure, ni mon âge qui peuvent te faire fuir. Des nymphes même m'ont aimé. Ton visage amical me promet je ne sais quel espoir. Quand je te tends le bras, quand je te tends le bras, tu me tends les tiens de toi-même. Quand je te souris, tu me souris. Souvent même, j'ai vu couler tes pleurs quand je pleurais. Tu me réponds à mes signes en inclinant la tête, et autant que je ne puis juger par le mouvement de ta jolie bouche, tu me renvoies des paroles qui n'arrivent pas jusqu'à mes oreilles. Mais cet enfant, c'est moi. Je l'ai compris et mon image ne me trompe plus. Je brûle d'amour pour moi-même, j'allume la flamme que je porte dans mon sein. Que faire? Attendre d'être imploré ou implorer moi-même? Et puis, quelle faveur implorer maintenant? Ce que je désire est en moi. Ma richesse a causé mes privations. Oh, que ne puis-je me séparer de mon corps? Veux s'accueillir chez un amant. Je voudrais que ce que j'aime fût loin de moi.
Déjà la douleur épuise mes forces. Il ne me reste plus longtemps à vivre. Je m'éteins à la fleur de mon âge. La mort ne m'est point cruelle, car elle me délivrera de mes douleurs. Je voudrais que cet objet de ma tendresse eût une plus longue existence. Mais unis par le cœur, nous mourrons en exhalant le même soupir. À ces mots, il revint dans son délire contempler son image. Ses larmes troublèrent les eaux et l'agitation du bassin obscurcit l'apparition. Quand il la vit s'effacer. Où fuis-tu cria-t-il. Demeure. N'abandonne pas, cruel, celui qui t'adore. Ce que je ne puis toucher, laisse-moi à moi le contempler. Laisse-moi fournir un aliment à ma triste folie. Au milieu de ses plaintes, il arracha son vêtement depuis le haut, et de ses mains blanches comme le marbre, il frappa sa poitrine nue, qui sous le cou se colora d'une teinte de rose. Ainsi des fruits, blancs d'un côté, sont de l'autre, nuancés de rouge. Ainsi la grappe de raisin au ton changeant se tache de pourpre, quand elle n'est pas encore née. À peine eut-il vu ces meurtrissures dans l'onde redevenue limpide qu'il n'en put supporter davantage. Comme la cire dorée fond devant une flamme légère ou le givre du matin sous un tiède rayon de soleil. Ainsi il dépérit, consumé par l'amour, et il succombe au feu secret qui le dévore lentement. Il a perdu ce teint dont la blancheur se colorait d'un éclat vermeil. Il a perdu son air de santé, ses forces et tous les charmes qu'il admirait naguère. Dans son corps, il ne règne plus rien de la beauté que jadis Écho avait aimée. Quand elle le revit, bien qu'animée contre lui de colère et de ressentiment, elle le prit en pitié. Chaque fois que le malheureux jeune homme s'était écrié Hélas. La voix de la nymphe lui répondait en répétant Hélas. Quand de ses mains il s'était frappé les bras, elle lui renvoyait le son de ses coups. Les dernières paroles qu'il prononça en jetant selon sa coutume un regard dans l'eau. Hélas, enfant que j'ai vainement chéri. Les lieux d'alentour retentirent des mêmes mots en nombre égal. Il avait dit adieu. Il avait dit adieu. Adieu, répliqua Écho. Il laissa tomber sa tête, là sur le vert gazon. La mort ferma ses yeux, qui admiraient toujours la beauté de leur maître. Même après qu'il fut entré au séjour infernal, il se regardait encore dans l'eau du Styx. Ses sœurs, les Naïades, le pleurèrent, et ayant coupé leurs cheveux, les consacrèrent à leurs frères. Les dryades le pleurèrent aussi. Écho répéta leurs gémissements. Les gens préparaient le bûcher, les torches qu'on secoue dans les airs et la civière fumante. Le cœur avait disparu. À la place du corps, on trouve une fleur couleur de safran, dont le centre est entouré de blancs pétales. Voilà, donc c'était la métamorphose la plus longue et maintenant une métamorphose brève qui va nous narrer les amours de Pygmalion et Galatée, le chef-d'œuvre qu'il a sculpté. Témoins de l'existence criminelle qu'elles avaient menée et révoltées des vices dont la nature a rempli le cœur des femmes. Pygmalion vivait sans compagne, célibataire. Jamais une épouse n'avait partagé sa couche. Cependant, grâce à une habileté merveilleuse, il réussit à sculpter dans l'ivoire blanc comme la neige un corps de femme d'une telle beauté que la nature n'en peut créer de semblable, et il devint amoureux de son œuvre. C'est une vierge qui a toutes les apparences de la réalité. On dirait qu'elle est vivante et que sans la pudeur qui la retient, elle voudrait se mouvoir. Tant l'art se dissimule à force d'art. Émerveillé, Pygmalion s'enflamme pour cette image.
Souvent, il approche ses mains du chef-d'œuvre pour s'assurer si c'est là de la chair ou de l'ivoire, et il ne peut encore convenir que ce soit de l'ivoire. Il donne des baisers à sa statue et il s'imagine qu'elle les rend. Il lui parle, il la serre dans ses bras. Il se figure que la chair cède au contact de ses doigts et il craint qu'il ne se laisse une empreinte livide sur les membres qu'ils ont pressés. Tantôt, il caresse la bien-aimée, tantôt, il lui apporte ses cadeaux qui plaisent aux jeunes filles. Des coquillages, des cailloux polis, des petits oiseaux, des fleurs de 1000 couleurs, des lys, des balles peintes, des larmes tombées de l'arbre des Héliades. Il l'appare aussi de beaux vêtements. Il met à ses doigts des pierres précieuses, à son cou de longs colliers. À ses oreilles pendent des perles légères, sur sa poitrine des chaînettes. Tout lui-ci est nu, elle ne semble pas mauvais. Il la couche sur des tapis teints de la pourpre de Sidon. Il l'appelle sa compagne de lit et il pose sur son cou incliné sur des coussins de plumes moelleuses, comme si elle pouvait y être sensible. Le jour était venu où Chypre tout entière célébrait avec éclat la fête de Vénus. Des génisses dont on avait revêtu d'or les cornes recourbées étaient tombées sous le couteau qui avait frappé leur cou de neige. L'encens fumait de toutes parts. Alors, après avoir déposé son offrande, Pygmalion, debout, devant l'autel, dit d'une voix timide. Ô Dieu, si vous pouvez tout accorder, donnez-moi pour épouse, je vous en supplie. Il n'ose pas dire la Vierge d'Ivoire. Une femme semblable à la Vierge d'Ivoire. Vénus, parée d'or, qui assistait elle-même à sa fête, comprit ce que signifiait cette prière. Présageant les dispositions favorables de la déesse, trois fois la flamme se ralluma et dressa sa crête dans les airs. De retour chez lui, l'artiste va vers la statue de la jeune fille. Penché sur le lit, il lui donne un baiser. Il croit sentir que ce corps est tiède. De nouveau, on approche sa bouche tandis que ses mains tâtent la poitrine. À ce contact, l'ivoire s'attendrit. Il perd sa dureté, il fléchit sous les doigts. Il cède ainsi la cire de l'hymette s'amollit au soleil. Ainsi, façonnée par le pouce, elle prend les formes les plus variées et se prête à de nouveaux services à force de servir. L'amant reste saisi. Il hésite à se réjouir, il craint de se tromper. Sa main palpe et palpe encore l'objet de ses désirs. C'était bien un corps vivant. Il sent des veines palpiter au contact de son pouce. Alors le héros de Paphos adresse à Vénus de longues actions de grâce. Sa bouche presse enfin une bouche véritable. La jeune fille a senti les baisers qu'il lui donne et elle a rougi. Levant vers la lumière un timide regard, elle a vu en même temps le ciel et son amant. La déesse assiste à leur mariage, qui est son œuvre. Puis, quand la lune eut 9 fois rapproché ses cornes autour de son disque rempli, la jeune épouse mit au monde une fille, Paphos, dont l'île a retenu le nom. Voilà pour cette proposition des métamorphoses d'Ovide. Merci. Merci aux élèves.